me tulime bussiga ja sa tulid sinna autoga kohale. Ma tulin. Kuidas sõita oli siis? Tulin, tegin selle pika sissesõidu ära, et meil oleks ta tehtud, et me hakkaks seda sisse seal sõitma. Nii, ja miks me nüüd hakkame jälle remontima midagi enne võistlust? Ei, me ei hakka remontima. Meile jõudis siia Helsingisse eile ülekanne, mis peaks... Otseülekanne? Otseülekanne, ja lõppülekanne taha reduktorisse. Peaks meie sõidu vähe lõbusamaks tegema. Okei, ja te hakkate nüüd siis seda paigaldama? Meie paigaldame selle siia tihvri sisse, tihvri korpuse sisse. No, jõudu! Ja, no, taas kord Helsingis oleme kohal ja tavaliselt on nüüd see koht olnud tõesti, kus midagi veel peale võtta, midagi veel pakkida. Praegu siis hakkavad, nagu Martinist kuulsite, poisid vahetama tihvris siis ülekannet natukene ja meie pakime siin natukene aagiseid ja siis ootab meid, palju see oli, 6 tundi umbes sõitu Botnia ringile, kus siis teine etapp Soome kestvussõidu meistrivõistlustest pihta hakkab, nii et läks go! Kaamera nägu kohe pähe hommikul. Jaa. Kell on hommikul vara, meil on Botnia ringile kohale jõudnud ja vaatame, siin on väga palju autosid juba kohal, et ei oleks oodanud vist nii palju. Nagu oleks tõesti viimasel minutil jõudnud. Tegelikult oleme päris varakult siin, aga kuna võistlus tuleb suur ja klassi on hästi palju siis ja see plats ei ole ka kõige suurem. Aga me leidsime endale siia täitsa okei koha, et võib ikkagi rahul olla, et näed, siin just saabusid, ma ei tea, kuhu nad oma auto panevad. Ja, no me tulime osadega eile ära, mõne killavooriga ja te jäite siis taaskord jällegi Maarja juurde Helsingisse siis midagi seal toimetama. Mis tegite? Taga tihvril vahetasime ülekande ära see, mis jõudis eile Soome. Et ega muud varianti ei olnud, kui see siis koha peal ära toimetada ja saime ilusti hakkama. Mingi tiiru tegime ka ära, see maru äge. Okei, no siis on paistab, et vist hetkel hästi nüüd, ma saan aru, sina trennides lähed esimesena peale. Vaatad veel üle, et kõik oleks okei. Jah, et kuna mul neid kilomeetreid kõige rohkem, siis ehk saan kõige rohkem autost aru ja siis saavad teised mehed jätkata. Okei, no aga siis paneme boksi kipelt kokku ja... No vaatan mina siin bokside alal natukene ringi. Ala iseenesest on päris suur, aga jah, bokside garaaže. Jah, neid on siin selle võrra nagu paistab vähem olevat. Aga ring ise siis 4014 meetrit on siis kõige pikem ring, mis siin sõita saab. Lühem oli 2 kildiga midagi ja siis on üks 1,4 kildine versioon ja siis 1 kilomeetrine versioon. Kusjuures
on need raja layout'id siis sellised, et põhimõtteliselt saaks sõita ka 2 rada korraga. Aga meil siis seekord see lühem 2-kilomeetrine rada sõita. Eks siis näeb, mis siis seekord tehnikaga on. DCT M4 kast siis sai siis omale uue 2-massilise oorataja ja loodetavasti nüüd siis kestab. Enne oli vist 1-massiline. Jah, eks ta selline eripärane lahendus on. Väga palju teda tehtud ei ole, kuigi paistab, et siit ja sealt on kuulda peale meie esimest videot. Minge vaadake see ära. Ikkagi neid tehakse juba täna veel või siis on plaanis. Et boksi jala iseenesest ikkagi väga-väga suur, kes on siin kämperitega, kes on juba suurema boksiga, sest jah, Botnia ring on nii palju kaugel, et siin läheduses ei ole järvesid, ei ole siukseid suusakeskuseid, mis tähendab seda, et on vähe majutuskohti. Konkurendid on kindlasti ka palju-palju vaeva näinud ja kuna siis meie klassi omad eelmisel etapil kõik katkestasid tehniliste probleemide tõttu, meie kestsime kõige kauem, siis kõik said ainult osad punktid, et vist ei olnud isegi pooled, aga sisuliselt kõigile uus restart. Tere hommikust, Heiti, sulle ka! Tere hommikust! Sa oled meil nüüd siin seekord soome keele asjadega abiks ja ega ma ei tea, kas sa Soomes nüüd nagu niimoodi võistelnud oled, aga et esimene kogemus siin registreerimistega käes, kuidas muljed on? Et nagu soomlased ütlevad, maassa maan tavalla. Hästi rahulik ja natukene aeglane aga lõpuks saab kõik tehtud, et selles mõttes pole midagi hullu. Saime registreeritud, saame rajale. Nii et vaatame, mis päev toob. Mis me simuleerime nüüd siin juba? Üks trenn on tehtud ja mees juba arvutis. Ma vaatan üle, mis me siin siduripaki vääne on, et alla vahetamisega ma ei ole rahul. Kuidagi liiga palju aega võtab. Ülesse tulek on kiire, ma vaatan, mis on parem. On mul alles jälle vedanud. Küsi ja sa saad. Öeldi, et ainult mina praegu võin minna. Et ma olen nii pikk poiss, et ma olen igalt poolt näha. No aitäh teile, aitäh tõesti. No üks
trennisessioon on jälle läbi. Järjest nad siin tulevad. Martin tegi meil nüüd kaks trenniringi. Esimesel korral oli seal peale seda tihvri vahetust vaja miskit natukene sättida. Ja ma ei tea, praegu ei tundunud nagu see kiirus olevat, mis nagu teistel siin on. Aga võis ka petlik olla, sest mina otsisin siin juba rajal keskel siis oma kohti, kus ma filmida saan. Ilmselgelt püüan alati jälgida autosid selja taga ja vaatan, kus neil potentsiaalsed väljasõidualad on, et sealt risti läbi ilmselgelt ei lähe. Et ega seda usaldust, mis antud, ei tohi kuritarvitada mitte kuidagi viisi. Aga nüüd siis lähevad teised peale, Heitil on kindlasti vaja sõita ja asjad selgeks saada ja tegelikult ka teistel, sellepärast et see seadistus nüüd käigukasti poole pealt on jällegi täitsa teistsugune. Ehk siis tuleb ikkagi trenniringi võimalikult palju teha. Ega mul siin väga lihtne ei ole. Paras tundra on siin ilmselgelt. Ja peab ette ja taha ja külje peale igale poole alati vaatama. Sest et siin on juba väike kraav ja kivid. Siin on mingid marju saab ka süüa, aga ma rohkem filoloogiga. Ma neist marjadest ei tea suurt midagi. Ma ei tea näinud seda, et ma pean ettevaatlik igal pool olema. Jah, väike kuivenduskraav on siin ka. Neid on siin päris mitu. Nii et ega väga pimesi siin tundras joosta ei saa, et võib kondid ära murda. Terve! Ja. Käskettiin hakea toimistolta toi liivi, Merja-liivi. Joo, mutta nämä sanoo, että neillä tänään ei ole tiivit. Että se pitäisi toimistaa. Meie asendussõitja Heiti on siis ka nüüd oma esimese trenniringi ära saanud. Video pealt paistis juba päris nobe. Kuidas mees ise kommenteerib? Väga mõnus selline uus tunne. Pole enne sellise autoga ringrada sõitnud. Taga vedu ja ei tunneta päris täpselt, kus ta peab, palju peab veel, aga väga selline mõnus. Adrekas tuli üles vanast ajast
hea pauk üleval, et jätkame. No nii, nüüd lähed siis veel kord ilmselt peale, et saaksid võimalikult palju ikkagi istmeaega on ju trennis, et siin palju siin on, 20 minutit on trenni ainult on ju, et läheb maru kiiresti see. Saab 15 ringi teha ja teeme ühe veel. No õnneks ei saa me sellest välja lugeda, et meil oleks probleemid, vaid et mõistlik oli juba varem jahutada rahulikult auto maha, tegu siis ikkagi trennisessiooniga praegu. Ja kuigi muidu temperatuurid on ilusti kõik väga normis püsinud ja selles mõttes pole midagi hullu olnud. Aga jah, mina lähen nüüd vaatan järgmise positsiooni, tulevad peale siia nüüd kiired autod ja peale seda peaks tulema jälle uuesti legendid ja siis ka meie veel vahetused. Täna ilmselt Eitile antakse rohkem sõita, aga mine tea, äkki läheb Allar ikka ka peale.
No meie trennipäev on olnud vist väga edukas. Kõik said sõita peale ühe mehe. Miks niimoodi on, et Allar ei sõitnud? Allar ise vastab. Tervist! Kuna arvatavasti mul on selle raja peal vist kõige rohkem ringe, et siis sai otsustatud, et laseme Heitil sõita, et ta saaks võimalikult hea tundega võistluspäevale vastu minna. Ega siin rohkem kunsti ei olegi. Kui te ootasite draamat, siis seekord seda ei ole. Tee nüüd jälle seda Soome artiku lõppu. Ei, praegu. Tere hommikust või tere päevast. On tõesti päev, Kaarel. Täna on päev juba. Tänane päev hakkab juba läbi saama. Tegelikult meie võistluspäev ongi juba läbi. Või mis võistluspäev, või treenipäev on läbi. Ja hakkame siis asju pakkima. No räägi nüüd tegelikult seda, et sa ju eelmisel etapil Alastaros said päris vähe sõita ja see oli ka vihmased ja nüüd on veel praktiliselt kõik jälle muutunud, et kuidas siis auto oli? Auto oli väga hea, meeskond on teinud väga hea töö. Hästi huvitav on see, et tagaülekande muutmisega siis on auto muutunud normaalseks. See tähendab, et ta ei ole enam kummitagedel, on hästi ühtlane minek. Ja juhitavuse poole pealt, ütleme, kui ma enne sain ainult vihmas proovida, siis on müstika, mis auto teeb. Tahaks anda ka seda edasi, aga peate uskuma siin Kaarli sõnu, sest kui siin võib-olla mingi manuaalkastiga enne vanasti veel oli, et et mine ka proovi, siis ma ei läinud, aga nüüd ammugi enam ei saa minna, et nüüd on jah, usume siis, et on äge väljast vaadates, oli tõesti äge, nii et eks siis vaatame, mis Heiti meile veel sellest asjast räägib. Vaatame. Heiti, räägi nüüd siis, sa käisid 2 vahetust meil siin peal, et millised siis muljed on, et vist juba kohanesid autoga palju paremini või? Jaa, teinekord oli hoopis juba teine tera, et ma arvan, et meil on väga ühtlane kiirus kõigil 4 mehel. Et oleme võistluspäevaks valmis, auto on väga hea, istub väga mõnusalt teel, kiirendab hästi, käigud töötavad suurepäraselt, et selles mõttes tundub, et kõik on tipp-topp ja oleme valmis. Et sul nagu oma kogemuse pealt praegu hetkel ei ole või on midagi öelda näiteks, et mida saaks veel võib-olla teha või kuidas sa nagu oma sõiduga selles mõttes nagu rahule jäid ka? No vara öelda ja autot kommenteerima hakata, et kõigepealt tuleb ise enne kattele saada, aga ei, sai sellise kiirusega sõidetud, millega pikama sõitu suudab hoida, nii et räägime pärast seda, kas saab mingi auto juures muuta, et praegu ikka saab enda juures kõigepealt muuta. No heipa hei, moro ja kõik muud head sõnad. Te käisite nüüd kuskil poes, mis nüüd veel tahate parendada siin, et näpud ikka sügelevad, liiga igav on, liiga lihtne. Liiga lihtne, jah. See temperatuuri probleem on väike, et teeme ette tuulesuune, lükkame selle radiku eest küljet see on nüüd kinni. siis mootoril endal paistab olevat praegu või? Mitte mootoril endale, kogu see radikapakk, et sinna paremini õhku peale juhtida. Okay. No siis loodetavasti on easy fix ja... Ei, see on easy fix, see on improvement. Okei, no selge, aga siis näeme sinuga veel õhtul söögi grillilauas ja seal võtame siis tänase practice päeva kokku. Davai. Sedasi, oleme tagasi ja märkamatult kõhud olid nii tühjad, et juba on ära söödudki. Aga räägi siis, võtta sina oma sõnadega nüüd kokku tänane päev. Päev oli edukas. Ma ei saa muud moodi seda sinu välja visatud seda lauset lõpetada. Aga testisime igatepidi, kalibreerisime kiirust, kalibreerisime käike ja nii edasi, kõike seda oli vaja teha, sellepärast me muutsime siis tagaülekande ära, et nagu eelnevast teada on. 7-kordsel maailmameistril lasime 2 korda sõita, et ta tunneks ennast autos vähe kindlamalt, et see esimene ehmatus tal tekitas sellise tooretunde, aga teisest
testilt tuli maha, siis olid näpud püsti, et sai autoga sina peale. Pidurid vahetasime täna Martiga ära, mootoriõli vahetasime ära, homseks peab veel siin nipet-näpet teha, paar tunnikest. Ja nüüd ma proovisin ka ühte seade muudatust käigukastil, et siin kodu juures tee peal rahulikult. Jah, aga see difri vahetus või õigemini difri sees oleva ülekande vahetus plaan oli, ma sain aru, lihtsalt teise ülekandega differ endale teha, et 475 on ja et oli vist nii või? Ja 475, tuli viimasel hetkel, saime ju Helsingis selle külge. Et muidu oleks lihtsam nagu teda koos diffriga vahetada, aga antud hetkel praegu ja lihtsalt tulid ju need kaks osakest, mis tuli sinna sisse ilusti panna. Võll ja siis, ma ei tea, kuidas seda nimetada. Tigu ja taldrik. Jah, näiteks. No nii. No aga teod ja taldrikud siis loetud ja kõik on ära vahetatud, nii et siis homme on meil Gramm puhkepäeva ja siis kohtume teiega juba kvallis.